Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui neihlamei thuanc riu da re. Asai November tarik 28 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, November tarik 27. DFO Tamenglong, Rainforest Club Tamenglong rui karit lana khatni Tamenglong Forest Division le 6 Assam Rifle Tamenglong rui machuangloumei bangc khou akhuay pina ta ngaklou khang taanv swguang kanmei tingkum 10 tangmei kum khou Amur Falcon Run kum 2025 Tamenglong headquarter khou tatkei kan the. Kilometer 10 Amur Falcon Run khou tei nganvmei category khou gaanv rik 6 kummei ntumei category khou gaanv 22 guang paklou kan e. Men's category khou Gainithui Malangmei, Pongringlong rui winner sw kan the kumna KH Wahid, New Checkon, Imphal rui first runner up khatni Paurimi Bepamei, Poklong, Mohammad Kurbas Khan, Wangjing kanei rui second runners up khatni third runners la kan the. Women's category khou rui Keda Wangle Panmei, Lungniyam, KC Kakhun Guiliu, Tamenglong Ward number 10, Machun Khwanliu Panmei, Duiluan, Nzianthuailiu Gonmei, Thiuluan kaniw rui winner, first runner up, second runners up khatni third runners up la kan e. Mi ta khou asai kum satellite transmitter tag swloumei akhuay pina kathumh apa pang, ahu khatni alang tei rui nthak makna Arabian Sea samkan kanmei khou Africa tang bam the. Doula nei tuang update khou apa pang rui Zambia sam tang bam e, alang rui Tanzania khou, kumna ahu rui ntaw nganvna Somalia khou bam bam e. Amur Falcon Run mung khou tei Dr. Chambo Gonmei, founder Rainforest Club Tamenglong, Colonel Navjot Rikhi, Commandant 6 Assam Rifle, Lieutenant Colonel Anupam, second in charge, Assam Rifle Tamenglong, Promeswar Angom, RFO Tamenglong, civil societies khatni nam tuang leaders azuh rui guang kazauhlou kan e. Aizawl, November tarik 27. Mizoram khatni Manipur khou lungc bammei Bnei Menashe community member 600 daw hei February kum 2026 khou Israel thangc lungc tat dat kan puni twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Bnei Menashe community twna sa bammei nunc hei Bible khou hyloumei Manasseh tribe tei e twna kaniw rui chak bam e, kumna kaniw hei Israel's lost tribes the twna ni chak bam e. Mi tuang community rui Israel thangc migrate sw tat dat nimei hei Promised Land thangc tat datmei khang chaklou bam e. Mi community tuang leaders Jeremiah L Hamte rui chamlaumei khou sa kanmei kiu thu Mizoram khou rui gaanv 300 khatni Manipur khou 300 hei February khou Israel tat khang chamdanv bam the twna sa kan e. Imphal, November tarik 27. Manipur Commission for Protection of Child Rights rui security forces khatni administrative authorities khou tithay kanmei khou Manipur khou protest azuh tatkei kanmei khou agitation ta control sw khang twna protest tatkei bammei nunc khou baanc kei bammei ding khou tei alau azuh ta security forces rui baanc keilou bammei tuang nai the twna sa kan e. Minors azuh ta police tuang lathi charge rui sw kabiuloumei azuh ariu the. Pukhou khou tatkei kanmei protest khou alau ntumeipui akhat tear gas exposure rui theilan kei kan tuang e. Mi kumhmei thiak hei rui child protection laws khatni international child rights norm ta tuanmei taanv talou bam the. Authority guay rui Juvenile Justice Act kum 2015 khatni UNCRCT hei ngaklou bam khang appeal sw kan e. Tamenglong, November tarik 27. District Administration Tamenglong rui nationwide launch sw kanmei zaeng 100 tatkei nimei Bal Vivah Mukt Bharat khou kazauh kei kan the. Nationwide campaign tei kum 2030 khou child marriage nthak khang tatkei kan tuang e. Additional Deputy Commissioner Chunglemmang Kipgen MCS rui zayna child marriage ta nuh makmei plates Deputy Commissioner Office, Conference Hall, Mini Secretariat Tamenglong Headquarter khou staff nunc le tatkei kan e. Tamenglong tingnai luan, Matuibu tarik 28 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Matuibu tarik 29 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.